kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn kâo kiăng tơña ih ƀiă dêh. Tui ih ƀuh kơ ană ƀôn sang ta ră anai dŏ anih čar Thái Lan anai. Ñu rai mơ̆ng Việt Nam ñu kiăng truh pơ Thái, rai truh pơ Thái ñu ƀuh kơ lĕ kơnăp ñu kiăng glĕ truh hiư̆m pă anŭn dêh. Kơkuh kơ met wa ayŏng amai adơi laih anŭn bơni kơ ih hmâo ră ruai kơ tơña kơ kâo hăng tơlơi anŭn. Tui kâo ƀuh lĕ samơ̆ ta črăn lĕ tơlơi yôm pơphan ră anai lĕ yua dah ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ƀlŏr ñu lĕč laih ñu plư kơ ană ƀôn sang ta kiăng păt lĕ pơ čar Việt Nam. Laih anŭn mơ̆ng dua anŭn lĕ, ƀu djơ̆ lĕ kơ tơlơi ƀing găp ta glaĭ anŭn lĕ, ƀu djơ̆ hăng tơlơi sĭt nik hăng tui tơlơi ñu tơnap, ƀiădah anŭn tơlơi pơ̆ ƀơ̆ng đĭ ai lăng mŏ mŏ lĕ mâo sa wă ñu ƀơ̆ng ôh. Ñu đuaĭ anŭn lĕ, ñu ăn ñu đuaĭ wĭt anŭn lĕ, tui hăng rơčăm ti anŭn lĕ, hơning lĕ klĭt dah kơmơi. Tui kâo ƀuh anŭn hă, yua dah anŭn tui tơlơi phiăn kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta anŭn lĕ, dŏ pơ čar Thái anai lĕ, ih pơmĭn lăng. Abih bang kơ djuai ania kơ ƀing ta pơmĭn. Ñu lĕ ƀu hmâo prăk ƀuh sang. Ñu lĕ ƀu hmâo prăk ƀơ̆ng huă, samơ̆ prăk ƀing ñu glaĭ hmâo mơ̆n. Hiư̆m pă ƀing ta pơmĭn lăng. Anŭn lĕ. Bơni ih lu. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi ñu áp đặt kơ tơlơi pơhiăp ñu anŭn lĕ ñu lĕ yua mơ̆ng Thái Lan plư. Laih dơ̆ng dŏ pơ Thái anai sai huă ñu ƀơ̆ng ƀu hmâo ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta mơ̆ng hlâo dih tơlơi pơmĭn Jrai ta lĕ anŭn Yuan lĕ tŭ cực đoan. Mơ̆ng Việt Nam ñu lĕ arăng tŭ juă anŭn tăm yơh, anai ruai ƀơi UN. Tôn giáo nhân quyền tăm yơh ñu nao. Samơ̆ rai pơ anai đa đa ñu ƀơ̆ng, đa ñao ñĕt, đa pơtaih gŏp ñu, đa hĭ tlĕ piu pơdih anai anai hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh tơlơi anai. Kiăng tui hăng tơlơi kâo ƀuh ră anai anŭn lĕ, ta ƀu thâo krăn ôh yua dah anŭn ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn ngă bí mật Yuan anai. Ngă bí mật laih anŭn ƀing pôlis công an lu biă mă. Mơ̆ng anai lĕ tui ta ƀuh anŭn lĕ, yua dah anŭn ƀing ñu, hrup hăng ta lăng jŭt jâo laih anŭn sang anŏ, wăt hăng phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ lăm pran kơ ƀing gơñu, ih ƀuh mơ̆, ñu rai mơ̆ng anai lĕ, đa đa lĕ đaŏ Ơi Adai sĭt. Đa đa lĕ anŭn kiăng tui hăng hrup ră pơya lĕ theo đaŏ đôč. Laih anŭn tơlơi đaŏ ƀing ñu anŭn lĕ yua dah anŭn tui kâo ƀuh ñu anŭn lĕ. Hmâo mơ̆n mơnuih ñu ta lĕ anŭn kiăng tui tơlơi đaŏ biă mă. Hmâo mơnuih ñu yua mă hăng tơlơi đaŏ laih anŭn đuaĭ rai mơ̆ng anai kiăng kơ UN tŭ jum kơ ƀing ñu mrô sa đuaĭ ñu čar Mi Prăng. Laih mrô dua kơ ñu rai prŏng bruă kơ ƀing ta. Tui kâo ƀuh anŭn rĭm čô kơ phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn ră anai anŭn, ih ƀuh mơ̆ ƀing ñu đuaĭ laih anŭn hrup hăng rơčăm ti wăt hăng ƀing pơkŏn pơkŏn đuaĭ lĕ. Ñu báo cáo lĕ anŭn kơ ƀing pơtô kơ čar Thái ta tổ chức, kiăng tui phun rô, kiăng tui tui anai tui dih. Laih mrô sa, mrô dua, mrô klâo tơngan lĕ. Ñu laĭ ƀing ta tổ chức ƀơi anai, bruă anet bruă prŏng. Laih hrup anŭn dơ̆ng ñu khai glaĭ kơ ƀing ta. Yua dah ñu ta ƀu hmâo juă pô ƀing gơñu ñu rai mơ̆ng anai. Ih ƀuh mơ̆? Pô ba lan kơ ƀing ñu pơkŏn, laih anŭn ta ƀu pơkŏn, samơ̆ ñu sal ƀing ta. Anŭn tui anŭn tơlơi pơya kơ kâo ră anai lĕ Yuan pơya lĕ kết luận anai. Yuan kết luận brơi kơ tơlơi Yuan kết luận anai anŭn lĕ ƀing ñu anai ƀlŏr, ƀing ñu lĕč, laih anŭn ƀing ñu blư̆ đang, laih anŭn ƀing ñu mă bruă kơnuă Yuan ră anai. Tui kâo ƀuh. Anŭn ta ƀuh anai dêh. Ta tui ta ƀuh ta dŏ pơ Thái anai ta hmâo ƀơ̆ng djơ̆ prăk ñu, ta kăn mơñum kơphê hăng ñu lĕ mơ̆ nguyên nhân lý do hơget ñu hil kơ ta pơhiăp đĭ lĕ. Tui ƀuh tui ñu lĕ ta pia lian lĕ. Djơ̆ lĕ. Tơlơi tơña anai lĕ, djơ̆ lĕ, ih ƀuh lĕ. Hiư̆m pă kơnuk kơna hil kơ ƀing ta. Ƀing ñu rai mơ̆ng anai lĕ ƀu djơ̆ ñu truh hmâo tơlơi tơnap tap sĭt ôh. Yua dah ñu hmâo mơ̆n tơlơi tơnap tap mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, yua dah anŭn mơ̆ng thun 2001. Anŭn truh kơ anai, truh kơ ră anai. Yua dah mơ̆ng kơplah mông anai lĕ, mơ̆ng thun 2001 truh ră anai lĕ. Dŭm blư̆ ñu nao pơ công an laih anŭn ñu ngă ĕp mơneč. Ñu kiăng mŭt rai pơ čar Thái anai, ñu kiăng lăng sŭ čŭ kơnăl kơ phung djuai ania kơ ƀing ta wăt ih wăt kâo. Laih anŭn hiư̆m pă kơ ƀing ñu ngă video, laih hiư̆m pă ƀing ñu pơhiăp, laih anŭn hlơi pơhiăp, laih anŭn hlơi khăp kơ bruă kơ ƀing ta anai. Tui anŭn tơm mă mơ̆ng tơlơi ñu đuaĭ glaĭ anai yơh, ñu pơčŭt nao pơ Yuan, laih ñu pơdah brơi kơ Yuan, laih mơ̆ng mông Yuan pơdŏ kơ ñu lĕ, mông ñu glaĭ lĕ ñu mă abih thông tin kơ ƀing ta mơ̆ng anai mơnơ̆ng hơget ngă. Laih hrup anŭn ñu pơblang glaĭ pơ Yuan, laih mông anŭn Yuan lợi dụng mă kơ bruă anai bruă adih lĕ, ñu tuh glaĭ tơlơi soh pơ ta. Yua hơget tơlơi yôm kơ ñu huĭ, ñu huĭ yua tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă. Hrup anŭn lĕ. Bơni ih lu. Anŭn kâo ƀuh tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta anŭn, Yuan pia ngạc nhiên yơh. Rất bất ngờ. Anŭn lĕ ngạc nhiên ƀơ̆ng, pô ñu yua hơget ñu ƀu khĭn khai ôh, pô pia lian kơ ñu, ñu khai tam mơnuih ƀu thâo jơlan ñu ôh, ñu khai. Anŭn yơh. Yua hơget mơ̆ hmâo nguyên nhân lý do hiư̆m ƀai tơ ih ƀuh lĕ. Ok. Bơni kơ ih, laih anŭn tơlơi tơña kơ ih anai jing sa tơlơi yôm. Ƀuh lĕ. Wơ̆t kơ ih, wơ̆t kâo, wơ̆t Quynh, wơ̆t hăng kâo lĕ Ifer, wơ̆t hăng Biun. Wơ̆t kâo pơkŏn pơkŏn. Tui kâo, tui pô, tui kâo hăng ih. Ta ƀu thâo ôh lĕ ană kơ bruă ană Y Quynh Ƀuôn Dap wơ̆t hăng Ifer Drue, wơ̆t hăng pô pơkŏn pơkŏn bruă ñu ngă. Yơh mơ̆? Yua kơ abih bang kơ ƀing ta anai lĕ, phara mơnuih lĕ, phara kơ tơlơi ngă kơ ƀing ta. Yơh mơ̆? Tơma mơ̆ng anai lĕ tơlơi yôm kơ ƀing ñu huĭ kơ ƀing ta anai lĕ, huĭ yua kơ ta pơhiăp anai. Pơhiăp kơ bruă kơ ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu rai pơ anai ñu kiăng mă klĕ ta, ñu kiăng pơdjai ta, ñu kiăng bắt cóc ta anai. Kiăng ba wĭt pơ čar Việt Nam tih. Lĕ mơnuih sa dua tơngan lĕ. Ñu hil nik kơ ƀing ta ră anai. Yua kơ hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, ƀing ba lăng pơkŏn, laih anŭn ñu tuh tơlơi soh pơ ta. Yua mơnuih sa kơ ƀing ba kơnuk kơna Việt Nam ñu lĕ anŭn lĕ. Yua kơ ta yơh tổ chức pơ anai. Tổ chức mơ̆ ñu hil nik biă mă yơh kơ ta. Yua anŭn yơh ñu kĕp tui ta yua kơ ƀing pô lĕ glaĭ anŭn lĕ ñu lĕ pơgŏ pô anai, pô adih khai rai pô anai yơh. Yua hrup anŭn yơh ƀing hai anŭn ƀu hmâo lăn nao anai ñu khai glaĭ kơ ƀing ta. Tui kâo ƀuh mơ̆n. Bơni ih lu dêh, tui ih kết luận tui anŭn dêh. Tui kâo pha kâo, tui kâo suy nghĩ là kâo tơlơi bruă tơ ñu anŭn lĕ. Ñu ƀu khĭn khai ôh pô pia lian ñu anŭn. Huĭ dah gih kơdih anai ñu či lừa cộng sản dơ̆ng lah, ñu kiăng đuaĭ dơ̆ng. Tơdah ñu khai ƀu hiư̆m ƀu khĭn thâo ƀing anŭn thâo tŭ jum ñu dơ̆ng. Kâo ƀuh anŭn kâo ƀuh lian. Ƀuh ñu khai mơnuih pơkŏn yơh. Anŭn anai ƀing tŭ pia lian ñu kơdih dah ñu tơnap ñu čeri dơ̆ng. Kâo ƀuh anŭn. Tui kâo kết luận anŭn. Ñu kiăng rai dơ̆ng yơh, anŭn anai ñu pơdŏp hĭ anăn ƀing pia ñu anŭn, ñu khai ta tui yơh. Anŭn tui kiăng tui kâo ƀuh hŏ. Laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta ră anai, hă anai lu, ta mơ̆ kơ tơlơi hoang mang ih ƀuh ră anai, tui mơ̆ng Thái anai ta ƀuh lu tơpul ih. Mơ̆ng rơngiao dih hăm tui ñu pô hlơi brơi ñu prăk 100, ƀôdah 1 baht thơ, tơpul dih, brơi prăk ñu nao tơpul dih. Tơpul dih, nao tơpul dih. Anŭn yơh hmâo rĭm hrơi kâo hyu pha ƀañ, ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀut dih ƀut anai. Hyu pha ƀañ lĕ anŭn ayŏng adơi tơña, ƀuh anai yua hơget ƀu pha brơi. Anŭn kâo lĕ kơ ñu anai, anai hmâo lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ đa Yuan pia brơi lĕ, lĕ brơi Yuan anai lĕ tơkơn prăk, brơi ană čư̆ ta đĭ yơh pha. Tui bruă anai anŭn ta ƀuh anai ñu pơkah hăng tăng tết tăm yơh ană ƀôn sang ta pơkah tăng ta pô lah. Đa lĕ, hlơi mă brơi Yuan ta ƀu tŭ jum ƀu brơi klĕ pơkôr lah. Hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh tơlơi anai tui. Kiăng tui hăng tơlơi kâo ƀuh anŭn, abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, phung Rơđê, phung Jrai, lĕ phung Bahnar. Lĕ anŭn kiăng tui ih anŭn, kâo ƀuh hăng anŭn, pơkah kŏ biă mă mơ̆n. Hăng dŭm tơlơi kơ ƀing ñu hiăp, lĕ anŭn dŭm tơlơi ƀing ñu ngă, ta tui ƀuh sơtel. Hăng dŭm hơdră anŭn lĕ, kiăng tui Human Rights Watch anŭn lĕ, ƀu djơ̆ ôh tơlơi ƀing ñu ngă anŭn. Yua kơ lĕ. Yua kơ pơlăng kiăng kơ ƀing ñu ngă klah kơnung pha djuai lĕ kiăng pơrai glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta đôč, ƀu hmâo hăng tơlơi khăp tơpă, lĕ ƀu hmâo tơlơi čŭ lôm. Tui anŭn mơ̆n, yua kơ lĕ, tơdah ta tŭm ƀut anai, ta či hơdip, tơdah ta klah kơnung pha djuai ta či djai. Tui ih pơhiăp anŭn lĕ, tui ih tơña anŭn lĕ, kiăng tui kâo ƀuh anŭn lĕ, tơlơi mă bruă kơ ƀing ñu anŭn lĕ, ƀu djơ̆ khăp kơ ană ƀôn sang ôh. Ƀing ñu kiăng klah kơnung pha djuai, kiăng pơdjai lui kơ phung djuai ania kơ ƀing ta đôč. Ƀing ñu ƀu khăp sĭt ôh kơ tơlơi hrup kơ ƀing ta. Lĕ tŏ tui dơ̆ng, hăng ƀing pô lĕ lĕ kơ bruă anŭn lĕ. Ƀing ñu yơh mă brơi Yuan lu hloh kơ ta. Ƀing ñu yơh hưp ham lu hloh kơ ta. Kâo ăt ƀuh mơ̆n ƀing pô pơhiăp anŭn, ñu lĕ glaĭ pơ čar Kur mơ̆n, glaĭ pơ čar pă mơ̆n, lĕ anŭn nao pơ pă mơ̆n, kiăng tui tơlơi pơmĭn kâo ƀuh anŭn lĕ. Ƀu djơ̆ mơ̆n ôh. Ih ƀuh lĕ. Kơnuk kơna Kur ăt mŭt kơ Yuan mơ̆n. Kơnuk kơna Lao ăt mŭt kơ Yuan mơ̆n. Lĕ anŭn wơ̆t ăt kơnuk kơna čar Thái đa anai, kiăng mŭt kơ Yuan mơ̆n. Tơlơi anŭn lĕ, ƀu djơ̆ tui ta lĕ anŭn mă mơ̆n tui ñu lŏm ôh, tui kâo ƀuh. Dŭm tơlơi ñu pơhiăp, lĕ tơlơi pơhiăp ƀlŏr. Pơhiăp kiăng anŭn pơlôm, samơ̆ tơlơi pơlôm kơ ƀing ñu ƀu thâo ôh. Yua kơ tơlơi pơhiăp ñu rơgao đĕ. Ih ƀuh lĕ, tơlơi ta mơ̆ ră ruai glaĭ anŭn tơlơi Khmer Krom. Khmer Krom ră ai ăt anŭn pơmĭn mơ̆n jơlan kơ ƀing gơ̆ rơbat. Samơ̆ tui kâo ƀuh anŭn gơ̆ ăt tơnap mơ̆n, anŭn čar kơ pô. Ƀing Kur, čar kơ pô, khua kơ pô. Samơ̆ ih ƀuh lĕ, Thủ tướng Hun Sen ñu lĕ bŭt kơ Yuan. Laih anŭn tơl Yuan mŭt lăm Phnom Penh lĕ 64%. Ih pơmĭn lăng Khmer dŭp anŭn. Yuan 64%. Laih anŭn dơ̆ng anŭn, kiaŏ tui kơ ƀuh anŭn, Yuan ñu laĭ anŭn dah laĭ anŭn ƀing Kur ñu glaĭ blah anŭn lĕ. Či ñu kơnơ̆ng mơi pơblah, pơhlao hloh mơi djai anŭn lĕ. Amăng čar anŭn Phnom Penh ñu djai lĕ. Tui kơ ƀuh hrup anŭn dŭm hă tơlơi Jrai pơhiăp, Rơđê pơhiăp, wơ̆t Bahnar pơhiăp, ti glaĭ Kur lĕ. Rusa ti glaĭ Kur lĕ, ñu hiăp ƀlŏr. Laih dua, laih anŭn dơ̆ng anŭn ñu hiăp laih anŭn, sal pô anai ƀơ̆ng braih Yuan, pô adih ƀơ̆ng braih Yuan, tơdah lĕ ƀing ñu hmâo prăk Yuan, hơget ñu ƀu čem phung djuai ania kơ ƀing ta. Mrô sa. Mrô dua. Tơdah lĕ anŭn, sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai, thâo khăp, thâo pap, ñu ƀu hmâo hiăp klă kơnuk kơna djuai ôh. Anŭn yơh. Yua lĕ dah, yua anŭn ta ƀuh lu mơ̆ kơ ta tŭ pơmĭn mơ̆ ră anai, anŭn tơlơi pơmĭn ñu anŭn tui kâo ƀu djơ̆ kâo puă soh sat, mưč mač, ayŏng adơi ôh. Tơlơi ta pơhiăp anŭn lĕ ta kiăng ñu hmâo tơlơi gum gôp. Kiăng djru kơ ană ƀôn sang, samơ̆ ta ƀu thâo tah tơlơi pơmĭn ñu mă bruă anŭn lĕ anŭn jing ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh jing. Yuan, ñu jing mơnuih kẻ thù ta yơh. Samơ̆ Yuan lĕ thâo pham brơi ta. Pơ ƀing ñu yua hơget ñu pơmĭn ƀu thâo tŭ jum ôh ta. Mrô sa kơ tŭ pơmĭn. Dua dơ̆ng, mục sư Jonathan ih thâo. Ih thâo mơ̆ yơh, tơlơi anŭn ih ñu lĕ, ră ruai ñu hiăp hăng găp ayŏng adơi ta mơ̆ pơthai anai. Anŭn ñu lĕ mơi dŏ pơ Mi mơi rơngot pơmă. Đưm đă ră hlâo dih ƀu hmâo ôh ană ƀôn sang Dega ta dŏ čar Mi dih anŭn. Arăng dưi bảo hộ brơi ta. 2001, 2002. Mi soh bảo lãnh ayŏng adơi ta dŏ pơ Kur dih. Lăm sa čô phỏng vấn lĕ hmâo 10 čô nao. Tui anŭn. Samơ̆ truh ră anai lĕ anŭn, ñu lĕ mục sư Jonathan lĕ ñu lĕ, tơlơi anai anŭn, dleh dlan yơh, ană ƀôn sang ñu lĕ. Yua dah hmâo laih mơnuih arăng chính phủ Mi lĕ arăng brơi. Mơnuih dăng, Dega ta dăng, ñu yua dăng bảo hộ dăng ta pô, ƀu hmâo pô hlơi anŭn bảo hộ ƀiă mơnuih đôč. Yua anŭn arăng tơ mă bruă anŭn ñu hmâo kéo dài thời gian. Tơlơi anŭn kơ ƀuh hmâo ƀu tơlơi rơngot ta hiư̆m pă ñu nao pơ dih lĕ, ñu ƀu thâo hluh ôh arăng ngă pơ kơ ñu, ñu kơ ngă tah kơ arăng. Đa dơ̆ng ñu lĕ arăng thậm chí hră arăng pia ƀơi ană čư̆ lah. Pia hră arăng pia ană pơ sang ană čư̆ tăm hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ ană mơi mơ̆ hmâo kĭ ôh, ñu lĕ. Gĭt mơi kiăng kĭ, dah mơi kĭ, pơ anai gĭt mơi kiăng, gĭt mơi tui djru kơ ñu. Ñu hăng UN yơh, mơi ƀu dưi kĭ ƀu dưi ñu ôh. Hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh tơlơi anai lĕ. Tui kơ ƀuh anŭn lĕ, kiaŏ tui tơlơi phiăn, črăn jơlan kơ ƀing kơnuk kơna Mi, wơ̆t hăng kơnuk kơna UN, wơ̆t hăng kơ ƀing păng, pla Mi nŏk čar. Kiaŏ tơlơi kơ găl anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn arăng brơi kơ ƀing ta, yua dah anŭn ta hơngah. Jing anŭn lĕ tơlơi soh prŏng. Hrup hăng kâo ƀuh anai anŭn, phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu khăp sĭt ôh kơ ta. Ñu khăp ƀlŏr kơ ƀing ta đôč, kâo tui kâo ƀuh. Yơh, yơh. Tơdah ñu laĭ anŭn, ô, ƀing ih dŏ kơrŏng, wơ̆t hăng ƀing ih dŏ tơguan, ƀing ih dŏ čang rơmang kơ gơmơi, đuaĭ glaĭ pơ čar Kur, đuaĭ glaĭ čar pơ anai pơ anai, laih anŭn, ƀing ih ngă mơnơ̆ng, ngă yang, laih anŭn Yuan kiăng nao pơdjai kơ ƀing ih pơdjai. Laih anŭn mơi hơdip. Tui tơlơi kâo ƀuh anŭn lĕ ƀing ñu kiăng kơ ƀing ta hrup anŭn. Samơ̆ dŭm tơlơi ñu ngă anŭn lĕ kâo lăng ñu ƀu khăp sĭt kơ ƀing ta. Ñu khăp hăng yua mă ñu ti ngă prŏng yŏng glông, laih anŭn ta pơala djai brơi ƀing ñu đôč. Ih ƀuh mơ̆, ta ră anŭn jơlan ta jơlan ta pơhiăp anai. Ƀing pơmi, ƀing pơmi pă ñu hmâo nao hiăp lu hloh ƀing ta dŏ pơ čar Thái.